A hung tlung ding J Vlog hi phai bial pawl video shooting. Kipan. October 25, kum 2022 zana hin phai bial la pawl te Gilgal biekina la pawl video shoot ding kisa ka yo la pani. Happy puon sil to nung zui hang san. Tu zana hin shoot ding ka hiu. Ye pasal te biekin maia a ki ging ga mai tau, ki siam zo sang on. Biekin sung lam vak lai tiu. Ka la pawl nuhmei teu, ki siam zo te te va lai tiu, a mel hi. Tu zan hi chu lam dang deu hi. Hung ha ki nawt thim a hi wa. Siam. Nang chu le. Mister Bean. Kung Fu Zin pa kha la pa ngi. A hung tung pan pan te. La? Ka him. Te zo. Ka kim vang vang ta. Lai lo le ki siam zo vang vang ta. Tu he. Ka kim vang vang ta. Lim ki la te ni, hi vak lai ti. Nang chu lim ki la di kisa maw, a le, acting bawl di kisa. Ha? Phai bial la pawl te la ki shooting ki pan vang vang. Tu hi. Lai na um lai ta ko. Ha? Bang mo la ki ho di dan no. Ha? Ki ho di dan. Right, right. A lai lung. Audience nei sun te hi. Lai tiu. Tu hi round ni. Tu hi round ni ka shoot zo ta wa. Angle chuom chuom a round ni ka shoot zo, tu hi neu khat. Camera lens a vak thenga kichawlna ka nei lai ta tu hi. Nunghak ki mun ting le nal nal le ta hai la tu. Gim den le tin la ki lawm ne. Kau sa tiamu. Mra inde. Ka best pau hi puona ek zena pang nge khoi vak lai tiu khoi. Khoi? Aha, ki sang ta lo puona a sang e nge. Camera lens. Camera lens. Ui, ki theng ding. A theng zo ta. Tuta zona dingin wide lens in. A la chu la by heart vang ta ve? Mang. By heart ta. Ila mi la, a la by heart vang nai lo maw? By heart sa. A bei kit a ta hi. Khoi bang em a bei? Ka sam kil hi bei kit a ta hi la. Khat vei shoot zo sin le, necktie checking lo le. Suk gen theina tam tak shoot ni. Yeah. Ki hot thei lo maw? Ha? Ki hot thei ni ko. An maw, nong a gen thei, gen le mang thu. Thingpi dawn ding a che tang ka. Thingpi dawnna vak nei phawt kau bang hi le. Nunghak fel tak tak te hin. Shooting na ho leng le he kai chu. Cake to bang maw Lalin? Samosa. Pa samosa chu bang lang kalin. ये समोसा। ये केक और समोसा। Video shooting te ki gim thei ta lo tai. Thingpi dawn na nei tiu. Tu hi la panina shoot ding kisa ka hiu a. Ka van ho le ka va kisang danglam deu hiu a hi. Te ni hi a kichei lai tak uai. A kilo masa sang le le, ye puan a to tai. Zipper chu le khom kai piek ngai hem. Kai ngai lo ka ti le mi nang li ti. Video shooting audience te mak lai ti. Song number 2. Thaw kit ding ka hi tau. Hung kitieng pan tau nuhmei te. Pasal te la. Cheu le. Tu hi studio lama um ka tau. Ka lawipa phone bawl a ti buoi buoi. Gilgal a. Tuni lim kila haw hi. Edit na va kine.